Her çar parçeyê Kurdistanê tevahî cîhanê didî meşandin ji ber dixwazin ji ber dizanin sîstema wan yê baviksalarî yê be 5000 salan tê hilweşandin bi tekoşîna jinê re tê hilweşandin îro tevahî cîhanê jî tevahî dinyayê jî daliqandina jinan, înfazkirina jinan, kuştina jinan hene ev zihniyeta ku baviksalarî ser jinan didî meşandin heta roja me ya îro jî berdewam dikî. Em ê çawa bikaribin vê zihniyeta ev çanda ku dayiksalarî ev çanda ku dîrok ev bo me mesajek mesaja jiyanî 127 jin hatin şewitandin bi destê dijmin bi destê zihniyeta zilam neqebûlkirina civakekî azad bû neqebûlkirina jinekî azad bû. Heme armancê me, heme tekoşîna me. A heman demê de em dimeşînin gerek her hevalek me, her endamek me, her jinekî ku mala xwe de bîle rûniştî ferqa jiyana azad koletiya zilam desthilatdariya zilam bê fêmkirin hevjiyanekî azad rûmet bidî meşandin. Ev yek keve ev yek keve ser milê me hemiyan. Em ê vane vê tekoşînê çawa bidin meşandin. Berê sê çar rojan daxuyaniya serokatiya me çê. Ev ya bo me taybet bû hevalê jin. Her çar parçeyê Kurdistanê, tevahî zindanê, her çar parçeyê Kurdistanê em ê bikaribin talimata serokatî jiyana azad em ê çawa bidin meşandin vê tekoşînê bidin meşandin. Em bîr nekin heval serokatiya me îro ji bo me. Ji bo dava jin nihe zindanê. Perspektîfên serokatî, talimatên serokatî, perspektîfên rêxistinê ji bo azadiya jinê, ji bo vekeriya jinê, ji bo civakekî exlaq, azad, bê meşandin, gerek vê hûrbûyînê me ser vê esasê çi bin, em hevil bidin, em hevil bidin jiyana xwe bix bigehînin asta heqîqetê. Ev ya bi tekoşînê dibe. Be pir şoreş hatine çêkirin. Pir şoreşan de heval hevalan cihê xwe girtine. Bes nevek hereketê, nevek rêxistina me. Jin pêşî de pêşengtî ji bo wê civakê bikî. نحن النساء الكرديات والعربيات والسريان والآشور والأرمن والشركس سنناضل معا وسنخلق الحياة الحرة ومجتمعا حر وعالما حر بوحدتنا وتضامننا وقوتنا المشتركة، حيث لا يمكن لأي قوة أن تمنعنا وتعيق تقدمنا نحو الحرية. ففي هذا العام سنجعل يوم المرأة العالمي عيدا لضمان ثورة المرأة، يوما نتجه فيه نحو تحقيق حرية المرأة والعدالة والمساواة والعيش المشترك. بالرغم من كل هذه التضحيات ما زالت هناك قضايا عالقة ضمن المجتمع، مثل قضايا المساواة والعنف والقضايا السياسية والحقوقية والاجتماعية. فإن قضية حرية المرأة هي قضية مجتمعية، بقدر حاجتنا إلى نضال المرأة حرة هناك حاجة إلى نضال الرجل حر أيضا. نحن الآن مقبولون على إعادة بناء سوريا الجديدة على وجه الخصوص، وهذا كله يحتاج إلى تضافر الجهود من جميع أفراد المجتمع، إيمانا بالتغيير والبناء ولتغيير الأنماط الثقافية والاجتماعية التي ما زالت تعاني منها الشعوب والمجتمعات. يتوجب على جميع النساء والرجال على السواء أن يعززوا نضالهم من أجل تحقيق عالما أكثر عدلا في سوريا الجديدة.